Le ha pegado buen toque a esto, ¿eh? Qué bueno está esto ya. El cardo está riquísimo. ¿Y la carne? ¿Has probado la carne? Voy a volver a repetir la carne. Porque está. Come bien, que ahora te tienes que ir a trabajar y... Eso hizo muchas horas, hijo. Qué rica la patata. Buenísima. Vaya mañanita, ¿eh? Movillita, ¿eh? Las cosas, lo que lleva una casa. Cuando no una cosa es otra, ¿qué vamos a hacerle? No ha tardado mucho en llegar, ¿no? Que no ha tardado mucho en llegar, ¿no? 20 minutillos. 20 minutos, ¿no? Más o menos. Ahí estaba yo mientras poniendo los fideos y eso. Sí. Coge pan, ¿sabes? Oye, está muy bien lo que ha venido hoy en la caja, ¿eh? La disfrutamos. La verdad que sí, merece la pena, hombre. Viene muchas cosas muy variadas, ¿eh? Está muy bien hoy, la verdad. Como ha venido la de este mes. Mira, esta parte ahí un poquito. Mira, Thor. Coge tocinito y un poquito de... No, en serio, coño. Ya, como yo lo hago. Un poquito de tocinito y un poquito de pollo. Sí. Te lo echo aquí en el pan. Y te hace como un pedir montadito rápido. Un bocadito. Y te regala, ¿no? Te regala. Después te comes un yogur y a dormir. Eso quisiera tú, ¿no? Eso quisiera tú. Bueno, pues... Ahora cuando comas, antes de irte a trabajar, te tomas el cafelito. Si quieres te lo preparo yo. Vale, mejor. Porque yo ahora aunque sea 15 minutillos me quiero usar. Vale. 15 minutillos me he hecho. Pues como yo me hago uno para mí, te preparo otro para ti y ya está. Además, esta noche va a llover. Está el tiempo nubladito. Ha dado agua a partir de esta noche y para mañana todo el día, ¿es aquí? Y ya era hora de que lloviese, tiene que llover ya, ¿eh? No son normal. Es muy necesaria. El clima que estamos teniendo, por lo menos aquí en Sevilla, no es normal. Es que no es normal, ¿eh? Es muy necesaria el agua porque, como sigamos así, el negocio va a estar en la botella de agua. De luego. Hombre, el negocio va a estar en la botella de agua. Van a poner la botella de agua como precio del aceite. Sí. Así que, Sí. que diga esto. Veremos a ver el numerito que nos vamos a ver este verano. A ver qué va a pasar este verano. Cuando vengan las calores de 40 a 40 y tantos grados. Lo malo no es eso. Lo malo es que nos corten el grifo. ¿Ya? Por eso lo digo. Pase. Ahora llegan las temperaturas altas de verano. Pasé las comidas, pasé todas las cosas. Claro, pero por eso lo digo, sequía. Y cuanto menos llueva y más calor haga, más sequía va a haber. Eso es así. Es lo que hay.